Halo abang-abang empok yang ganteng dan baik hati, tidak sombong dan rajin ngabisin tabungan. Jangan lupa ya, susu brebrek, subrek. R ili, keke, like, SAH, rere, sare. Buset dah, share kali, malu-maluin gua aja lu. Kan tulisannya sare lai. Kakak kakak kakak. Dasar pala besi. Selamat menikmati. Biar tua begini, tapi masih mau sama gadis-gadis muda. Masalahnya gadis mudanya mau apa kagak sama bapak? Itu mah urusan gampang, Ing. Tinggal dikasih duit juga mau. Buktinya kemarin ada aki-aki nikah pakai cek 3M. Ya udah, terserah bapak aja dia. Yang penting Bella dulu sembuh. Kalau Bella udah sembuh mah, bapak mau nikah lagi juga kagak masalah. Nah, gitu dong. Bentoin. Bella. Bella. Kamu kenapa, Bel? Bella mimpi aneh, Pak. Ada yang... Bella, nggak apa-apa kan ya? Bella tadi manggil-manggil nama abang kan? Emang nama abang siapa? Toing, Bel, pacar Bella. Dia Toing, Bel, pacar kamu. Kok pacar Bella jelek, Pak? Jelek-jelek begitu, Toing jelek, Bel. Maksud bapak Toing baik orangnya. Dia udah rela nungguin kamu. Iya, Bel. Bella kan udah janji kalau Bella mau nikah sama abang. Nikah? Apaan sih? Nggak ngerti Bella. Yelah, dia masih lupa aja ya. Emang tadi Bella ngimpi apa? Bella mimpi ada cowok nyatain cinta sama Bella waktu Bella ulang tahun. Pasti abang itu yang di dalam mimpi Bella. Tapi yang di dalam mimpi ganteng. Kok abang jelek? Nggak boleh gitu, Bel. Toing nggak jelek-jelek amat kok. Cuma kurang ganteng aja. Aduh, kepala Bella sakit. Ya udah, kamu tidur lagi ya. Mudah-mudahan besok pagi ingatan kamu pulih 100%. Iya, Pak. Ya udah, ayo Toing, kita ngobrol lagi di luar. Iya, Pak. Tadi Bapak dengar kan kalau Bella manggil nama saya? Iya, denger, Ing. Kuping Bapak kan masih sehat. Berarti Bella udah mulai ingat sama saya ya, Pak? Makanya kamu sering-sering kesini biar Bella ingat sama wajah kamu, Ing. Soalnya wajah kamu susah diinget, Ing. Kayak matematika. Besok pagi dokter Hakim kesini nggak, Pak? Udah pasti kesini. Kan Bella masih dalam pengawasan dokter. Emang kenapa, Ing? Nggak apa-apa. Toing khawatir aja. Takutnya dokter Hakim macam-macam sama Bella. Dokter kan manusia juga, punya nafsu, punya perasaan. Kamu tenang aja, ada bapak yang memantau dokter Hakim. Jadi dia nggak bisa macam-macam. Kalau dia macam-macam, bapak macam-macamin balik. Makasih ya Pak, udah dukung Toing. Bapak nggak bakalan lupa sama jasa-jasa kamu, Ing. Makanya bapak mau bela sama kamu. Ya udah kalau gitu, Toing balik ya Pak. Iya, ini kasih Bella Pak. Korek, buat apaan, Ing? Udah kasih Bella aja Pak, ntar juga dia paham. Ya udah, saya balik ya Pak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ada-ada aja. Ada apa dengan korek? Anak muda zaman sekarang aneh-aneh aja. Dah, ini burung kalau dijual laku berapa ya, Lai? Lah, udah, emang gua tukang burung. Lagian siapa yang bilang lu tukang burung? Gua kan cuma bertanya dengan nada lembut. Kalau gua lihat-lihat sih, ini burung mahal dan warnanya aja kuning. Emas aja kuning mahal harganya. Berarti tokai mahal dong. Kan warnanya kuning juga yo. Iya juga ya. Lai, makanya sekolah jangan kantin mulu. Bloon kan lu jadinya. Sama-sama bloon, jangan saling menghina Den. Lagian lu burung dari mana sih itu? Boleh nyolong lu ya? Sembarangin lu. Dari pagi gua lagi jemur nasi. Ada burung nemplok. Ya udah gua tangkep. Kagak percaya gua. Bodoh amat ah, lu percaya syukur, kagak ya udah. Awas lu, kalau burung ini gua jual laku, gua kagak bagi lu ya. Yelah, begitu aja marah. Ya udah, percaya gua. Mang, lu ngeliat Brody kagak, Mang? Brody? Siapa, Meng? Burung saya, Mang. Namanya Brody. Terlepas tadi pagi. Lagian kagak cocok lu miara burung, Meng. Cocoknya miara apaan, Lai? Miara tikus. Kek. Lah, itu kayak burung saya, Mang. Enak aja lu ngaku-ngaku. Ngaku boleh, ngambil jangan, Meng. Bener, Mang, itu kayak burung saya. Ciri-cirinya sama, warnanya kuning, matanya dua, kakinya dua. Sumpah deh, Mang, biar Mang Tole kawin lagi sama janda. Sumpahin aja terus, Meng, biar gua kawin lagi. Kek. Sini, Mang, balikin. Saya baru beli itu, Mang. Enak aja lu, main minta balik-balikin aja. Ada uang jasa nangkapnya lah. Lu kira nangkap kagak capek? Ya udah, berapa, Mang? Minimal gope, Meng. Ya iyalah, mahal amat, kayak orang lain aja lu, Mang. Udah ceban ya. Buset ya, kemudian gua lepas ini burung kalau ceban. Sama aja lu menghina gua. Cepet deh ya. Gimana, Lai? Cepet kasih kagak? Udah ambil. Lagian kasihan, Cemeng baru beli itu. Ntar diomelin dia sama bininya. Mang Tole emang pengertian banget dah. Kalau belum mati, saya belum kuburin lu, Mang. Sambar geledek lu, Meng. Hihi, Mamang. Yaudah, mana duitnya sini? Duitnya di rumah, Mang. Yaudah ambil dulu sono. Yaudah sini burungnya. Saya bawa dulu, Mang. Lah, ada duit, ada barang, Meng. Yaelah, rumah saya deket, Mang. Masih saya kibulin apa? Lagian kasihan dari pagi belum makan burung saya, Mang. Ntar mati lagi. Udah kasih Den, biar cepat-cepat ngopi kita. Yaudah bawa. Awas lu kalau kagak balik lagi. Gua kejar lu sampai ke lubang semut. Iya, Mamangku. Ya udah, tunggu di sini ya. Lumayan dah, cepet buat beli kopi sama udud. Kek. Ada aja ya rezeki anak soleh malam-malam. Kak. Kira-kira Bella inget nggak ya sama korek itu? Itu kan korek hadiah dari dia waktu gue ulang tahun. Mudah-mudahan aja dia inget. Lah, udah ketemu itu burung lo, Meng? Udah, Mang. Rezeki emang kagak ketukar ya. Mang, masuk ayo. Gue masih pengen di luar, Meng. Iya, Mang. Kalau ada Mang Goden sama Mang Tolai nyari saya, bilang aja kagak tahu ya, Mang. Lah, emang apa? Panjang ceritanya, Mang. Intinya dia mau ngambil burung saya, Mang. Ya udah, saya masuk duluan ya. Ya udah, Meng. Meng, anak udah mau lahir, masih burung aja diurusin. Kalau gue jadi bininya mah, udah gue ceburin lo ke zaman, Meng. Kamu udah sarapan, Bel? Udah, Pak. Oh iya, ini dari Toing, Bel. Semalam dia ngasih ini ke Bapak. Korek. Nih hadiah ulang tahun dari Bella buat Bang Toing. Kok korek, Bel? Biar Bang Toing tahu rasanya terbakar api-api cemburu. Jadi Bang Toing gak bakal selingkuh deh. Bisa aja, Bella. Makasih ya, Bel. Iya, sama-sama, Bang. Bang Toing. Bel, kamu mau kemana, Bel? Bella, tunggu, Bel.